Saudozu Patrocínio dos Santos ho naran kódigu Grilo, hakotu iis iha loron 19 fulan Janeiru tinan 2022, tanba sofre moras fuan. Durante ne'e, veteranu Patrocínio dos Santos alias Grilo hala'o nia atividade hanesan baibain ho kondisaun saúde normál. Maibé iha loron 18 fulan Janeiru tinan 2022, derrepente hetan atake moras fuan, no família lori kedas ba Ospitál Referál Gleno, kapitál munisípiu Ermera. Maibé la konsege salva vida, no hakotu iis iha loron 19 fulan Janeiru tinan 2022. Saudozu Patrocínio dos Santos husik hela nia feen-kaben no oan na'in-hitu, matebian husi maun-alin na'in-tolu ne'e moris iha loron 8 fulan Outubru tinan 1955. Iha Rotohei Bazartete, Likisá, oan husi Raimundo Gonçalves no Maria dos Santos. Iha sesta-feira loron 21 halo ona serimónia funerál akompaña ho parade militár iha Mertutu, Ermera. Iha okaziaun ne'e, reprezentante Prezidente Konsellu Veteranu Ermera, Martinho Nunes Ximenes, entrega bandeira ida ba saudozu nia oan-mane boot, nu'udar sinál kontinua nafatin aman nia knaar nu'udar veteranu. Antes funerál, selebra uluk misa ikus hamutuk ho família iha Igreja Nossa Senhora da Graça Gleno. Iha selebrasaun misa fúnebre ne'ebé prezide husi Padre Ricardo Mendonça Castro, fó mós bensaun ba mate-isin. Tuku 11 bainhira misa remata, família akompaña mate-isin husi Parókia Gleno ba Airema Mertutu, munisípiu Ermera. Iha mate-uma, mate-isin hela ho família kuaze oras 3 ho balun. No tuku 5 lokraik, família lori mate-isin ba haloot iha área rezidénsia Mertutu. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Eusébio Salsinha hateten, mate-isin kontribui maka'as iha luta ba independénsia no dezenvolvimentu nasionál, espesiál munisípiu Ermera. Nu'udar jestu solidariedade, ema ba ema, ema ba ita-nia kompatriota, ba ita-nia saudozu ne'ebé husik hela ita iha momentu ida difisil, momentu ida trájiku tebes, tanba udan mós boot, tanba ita labele kontra ita-nia natureza, ita-nia kondisoens klimatérikas ne'ebé halo udan maka'as, maibé ita la lakon esperansa, ita hamutuk nafatin, ita konsolida malu, nune'e ita bele lori nia mai fatin ida ne'ebé dignu liu, nu'udar erói, nu'udar kombatente ida, nu'udar família ida. Nu'udar ita hotu hatene katak mate ba ita nu'udar realidade ida ne'ebé husik hela laran moras, triste. Maibé iha jornada moris, matebian nian husik hela memórias. Memórias ne'ebé di'ak, memórias ne'ebé barak, ne'ebé sei la fasil atu ita husik hela no ita haluha nia ita-nia neon rasik. Entretantu, reprezentante Prezidente Konsellu Veteranu, Martinho Nunes Ximenes, alias Tatmai, husu ba veteranus nia oan sira hotu atu hatene inan-aman veteranus nia biodata hodi rai hanesan istória. Hanesan Konsellu Veteranu, ohin loron ikus liu fó nia omenajen ba ita-nia saudozu ne'ebé mak mate. Liuhosi Estadu nia planu, no governu nia planu, halo prosesu barak ba fó ninia rekoñesimentu ba ita-nia veteranu sira. Prosesu barak halo ona, fó ona kondekorasaun, fó ona atensaun ba ita-nia veteranu sira, mas seidauk másimu. Ita hotu hatene katak ita-nia rai, ita-nia nasaun agora, ita seidauk bele halo buat hotu-hotu másimu, tanba buat hotu-hotu sei liuhosi prosesu. Prosesu i ita hotu-hotu, hanesan Konsellu Veteranu, sei labele halo buat hotu-hotu tuir ninia hakarak, tanba ita hotu-hotu iha lei nia okos. Tanba ne'e, Konsellu Veteranu só halo buat ne'ebé maka bele halo, ou labele, sei labele halo duni. Tanba buat hotu-hotu tenke liuhosi faze ba faze. Tanba ne'e ohin, loron ida ikus liu. Ha'u lori Konsellu Veteranu nia naran mai ne'e, ha'u labele fó sai buat hotu-hotu, mas ha'u hakarak hatete de'it ba oan, família oan-kiak sira. Tanba ita haree ba biodata, ita-nia saudozu, ita-nia oan ne'e, sei mínimu loos. Tanba ne'e tenke hadi'a biodata ne'e. Ita-nia saudozu sira, ami ne'e, iha moris iha Ermera, ami hatene sira-nia partisipasaun boot, mas sira-nia biodata hanesan ohin, sei menus tebetebes. Tanba ne'e, ita apela ba veteranu sira hotu-hotu, ba oan sira, para komesa agora ba oin. ita-boot sira tenke haree didi'ak ita-nia inan-aman sira-nia, ninia biodata sira-ne'e. Tanba se lae, sira-nia kontribuisaun boot, maibé sira-nia biodata la iha. Hanesan buat ida karik istória la iha ba sira. Husi Ermera, Selviana Kait, Imelda Fátima hato'o reportajen.